Tiprasarok bukung bara, buini sai naithokma bo bara. Phiyaba naithokma bara sakao kwpal bo bara no wngkhana. Amswk khe thwngjago, amswk khe naikoljakya wngo. Chini Tiprasarok jedigi thang ayangno birman kwphajak, jedigi nai ayangno jwngjal kwphajak. Rwjakya haphang bai twini jwngjal tei rwjakya haphang bai chwngphreng kaham tei rwjakya thanglaisu khaijaknai lama kaham. Haphang thango, haphang phaio, phiyaba Tiprasani birman tabuk phano komor langya. Sabono ba rwkhe ba, sabono sakhe ba, abo hai birman rokni yakak sinai. Tabuk phano swngmung paiphlaiya Tiprasa rokni. Phiyaba o Tiprasani naikolnai hwnairok, Tiprasano nainai hwnairok tabuk phade borokni mokol kwlaiya. Rutugwi naikha hwnkhe bebak Tiprasa amchaiono abo hai jwngjal. 100% ni bisingo 75% no tabuk phano jwngjalni yakak baiya. Amswk khe thwngjago, amswk khe naikoljakya wngo. Haphangno waire waisa phano haphang borokno i hinwi gosi phano phiya borokno waisa phano thangwi naijakya tei borokni jwngjalrokno nai nugwi siwi phano kaham khe swnamjakya. Chini Tiprasani kwpalo ba amswk de birman kwphakha. Phiya o haste khe Tiprasani mungwi Tripura hwnwi chongjakha. Phiyaba Tiprasani hamkrai khe kisa phano nukjakya. Yang agulio kheno kuchuk kuchuk building, kuchuk kuchuk nok. Chawi chabaiya, nwngwi nwngbaiya, himnani lama kaham, chwngphreng kaham, watwi jorao bo bebakno kaham. Aguli simingya, yang kubun dophani borokrokni yang bo thangwi naidi. Bwswk se milip milip lama, twibo amswkno phai tongo, gola subungwi subung baiya. Yang Tiprasarok khe manthai sanwi, chirikhogwi sanwi naio. Phiyaba borokni manthai soktairok kunu phano rwjakya. Amo haino tini chini mangpilio kasa phaikha Donpurni twi wandalni amchaio koktwma thumnairokno tamo sai khna rwkha, borokni jwngjalrokno borokni khuktwino khwnai naidi. Bortoman ruling sorkar to tongo, borok to nugwi tongo, siwi tongo, er pore ani kunu bebosta kwrwi. Ihe kisi kwla khlai dirgo ang tongwi ma tongo. Hwnkhe bortoman ruling sorkarni pore tabuk nwng thangwi rok, bahai rok, nok rok manani bobo hai rok cholijak tong, bobo hai rok? Nok bolte ani wngko BJP rok to ano rwi maya kho. 2011 ni sunset o kajak hinwi jotono nokbwi nokbwi mannai hinwi nai. Wngko kaisa nok chikunsa mankha, abo bo ang rang kapar wngya chugwi maya. Uko hai khe kichi kwpla khe tongwi ma tongkha, aro habwi maya. Hwnkhe lama ar twi rok khe bobo hai obosta? Aborok khe borok phaio thango nugwi tongo. Iro bo kwbangma himnai thangnai tongo. BJP tabuk ruling sorkarni neta rok pheta rok bo. Borok ano mokol si khiklaiya. Koi family tong nono para bo? Ani ro tabuk main khe murubbi hwnkhe khe wansa tongo poribar kaisa. Yang chwng tin poribar tongo, erpore bwsa bwtwi rok to tongo taibo. Soi sat poribar? Emne tin, char, panch, soi, sat, at poribar tongo chwng aro. Obo hai khe mangno joto latha bo oi. Omo hai khe mangno, ongko twi tor kha hwnkhe chwng basui si maya, o biyang biyang twi guri ma phaio. Obo hai obosta rogo, bobo hai wansuk? Tamo wansuknai, tei kebo si nailiya hwnkhe ang bo hai phuruk phuruk tongkha ta, bui kebo thani thangbai si kono kisu manya hwnkha hwnkhe. Nungjaknai twi le boroi man? Nungjaknai twi abo ayang phaisingni kaisa oko immediately kaisa point abo twi rumo phaio, abo waisa mano, waisa manya. Ingko nailang di. Hwnkhe nini ration card rok khe BPL da na APL da? Antodoyo. Antodoyo. Aboni bisingo obo hai rok watwi rok wawi tongkhai, kas kamla rok kwrwi hinkhe bobo hai rok kai choli ja? Tamo khainai, phaisa masa o, phaisa masa ya. Ri chum kaham kanwi bito bazaro ongkharna moto sombhob ya. Hai khe dukhe koste chole tongkha. Yagul mankhe ba suka. Yagul maya khe ba. Tamo koina muchung, tamo sana muchung? Sabono chajak bwkhao hwnkhe? Chajak bolte to chwng to kha kaham hinwi no onek din to onek kisu dukho koste phaikha. Chini bugra Bubagra phaikha hinwi chwng khaja khlai tonglaimani. Bo bo jokhon fail wngwi thangkha. Tabuk teibo uponirbachon hinwi phaikha hwnkhe. Tamo khainai biyang twi thanai biyang twi thangya. Hai wasogwi nogo tongtang. Koimung tamo tongnai nong jodi se tabuk bwskango by election ni bagwi neta rok jekunu rok borok phaikhe koi tamo koi rohornai tamo kwcharnai. Ani koimung khe kisiya, ani nok ulo ani himjaknai lama rok jora phano kaham kwrwng khe ang himwi phainai, sapung samung tangwi phainai, lama kaham twi phano phainai, ani kichik kwpla phano phai bom phai mankha hwnkhe abo sobse ang hamjago ta. Oro to takla tabukni bwskangni by election o bo bahai uansuk sabo thana hwn uansuk sabo no norok tabuk uansugwi tong? Chwng to chini raja no rwi phaimani. Hinkhe tabuk to bo prarthi rwya hinwi khna wngkha hwnkhe. Sabnwi sabno rwya hai wasogwi tongkha. Ar jodi bini poriborte jodi kebo phai bacha phaikhe chwng naikhlai phaikhe chwng bono rwnai. Chwng BJP no le tai vote rwliya. Nini mung? Komla Kumar Murasing. Abo nongo para ni bumung? Parang Bhakta para. Hingke bo block lai abo? Mohanpur. Mohanpur. Chwrai rok khorok bwswk tong nini? Ni chwrai rok tongo pura noi jon. Noi jon bisingo ang pach jona kaikha. Tei ani bwrwi rok tongo maktham, bwsa chwla tongkha masa. O nok kaisa phano tonglaijak? O kaisa phano tonglaijak. Ya bwle ang ba league dabi khlaima league bo maya nogo dabi khlaima nogo maya bui ba nok manjak ba manjak mano dabi manjak ba o league ba mankhlai bui ba mano thainwi thaitham ang ba league bo maya nok bo maya ani ba mungsa se dabi maya bwle. Oglai rubber bagan manai hinwi nai ano taman buphang no taro pai nai. Bo hago chokha yago nabo abo bo taga ang rubber bagan bugun maya ang mungsa sorkarni dabi mungsa si maya. Hingke lama rok, twi rok le, current rok le bahai ri. Se twi te chwng tabo hakor khurui se twi nungwi tongo. Chini koto bosor theke chwng o twi ni bagwi darai mani se chwng o twi geno chini phaiya. Twi phaiyo ka lama kasojago. Hingke chwng tabuk twi manaya chwng hakor khurui no nungwi ma tongo chini age chwswi chuchu tongphuru ri mari te o hakor khurui no twi nungo chwng tabuk. Hingke tabuk tamo rok nai? Tabuk chwng ba twi ni bagwi naiyo ta. Chwng twi ni bagwi bui to twi nungo chwng hakor bisingni twi je sara bosor nungwi tong si na. Hingke chwng ba hapung bo kuchuk ba tabuk chwng kisa swk twi rok ni bagwi subida rok naiyo ta chwng khwla. Bwskang by election o nwng sabono vote rwnai hinwi chongwi tong? Ang ba chini o kwchangno rwnai hinwi tongkha ta. Tamoni bagwi? Ha? Tamoni bagwi? Chwng khe, tamani ang khe dabi dasa tama manya. Chwng koto ageni simi oro rwdi hinkhe rwkha oro dabi manai dasi manai hinwi khe chwng tabuk mungsa manya. Chini ageni dabi nono chwng abo rwnai, o vote nono rwnai, dabi oro bo mane man manya. Nongo parani bumung tamo? Bo Noabari. Noabari. Bo elakar kwlai? Chini kha yang Bamrai para. Bamrai para. Nini logi song tongo da, tamo rok khai chalaijak khai? Mungsa khlaiya, chwng ba tangwi chalaija pha. Chwrai rok khorok bwswk tong? Chwrai rok ani pas soi jon no hwnjak chini o swkang ni bai no ani bai no hwnja. Chwla rok takhu tin bai, bwrwi rok tin bai. Tin boi. Ha? Nini mung? Ani khlai, ani mung khlai Santi Priya.